का मशहूर एशियाटिक जिकॉल, गीदड़ जिसको कहते हैं, बाकिंग डियर, मारखोर, मुख्तलिफ़ किस्म के वो जानवर जो पाकिस्तान में पहाड़ी इलाकों में पाए जाते हैं. एंड यू सी राइनोसरस. These are models, लेकिन rhinoceros is the original rhinoceros which has been preserved. This is a model of a mammoth kind of a thing with elephant. So very interesting, like in terms of like students coming to, I think कुछ अरसे से schools के अंदर इस किस्म के जो visits हैं, tours हैं, उनकी बहुत कमी हो गई है. Or they mostly take kids to like movies and different parks or different areas, but they don't bring kids to these kind of areas, which I believe is a kind of a must visit area.